lapsed ja vanaaegsed kunstid. See on harutane. Loodetavasti tunnetan, et Ruben Simonil ka tünoosuse ehk pakkuse ära. Soovime teile kõike head ja ilusat! Ja saada osa sellest on nüüd. Suur aitäh pingete ja toredate tundide eest. Kindlasti üks parimaid õppeaineid. Kaja Riiberg. Täna pedid selle eest, et olete võtnud vastutuse noorte teadmiste arendamisel ja meie maailma mõistmise edendamisel. Aitäh! Rauno Koivistaine, õpetamine ei ole lihtsalt töö. See on inimteenus ja seda tuleb käsitleda kui missiooni. Thank you.
siia 12. Klassi poisid, et nad paneks paika ühe sellise asja, mis seal aknal seisab, sest 12. On otsustanud ikka efektselt ellu hüpata. Palun pange paika ja kui see ellu hüppamise patuut on paigas, siis Virgo, ma palun muusika. Väikesed, teie jääte ilusasti toolide peale, teie praegu see koht nendega koos ei tee seda asja läbi. Aga tulevikus võib-olla küll. Nii, ja nüüd kõike paremat head põrumist ja kohtume kindlasti lõpu aktusel. Palun Virgo muusika.